Martin Paasoja. No tänase mängu kohta, selle kolmanda finaalmängu seeria mängu kohta saab öelda veel napim kaotus kui see teine mäng oli. No jah, väga veel valusam selles mõttes tõesti jah, et olime täiesti mängus terve mängu ja et olime noh, et see oleks võin nagu mõlemale poole minna, aga Kalev oli lõpu hetkedel nagu kindlam, viskas, noh, ma ei tea, kas kindlam, aga viskas mingid riskid sisse ja sealt see väike vahe tuleb, et meie ei pand ära jälle. No ütleme, kui nüüd võrrelda Tartuga viimast poolfinaalmängu, siis Sven Kaldre pani selle kolmese, ta pani täna ka selle kolmese, kuid natuke ei väheks. No jah, et see oli jah, selles mõttes juba päästmine, aga muidugi oleks, no oleksid on oleksid selles mõttes, et oleks ühe korvi veel pidanud saama, aga jah, et see lõpus, see lõpuolukorrad oli juba natuke juba päästmine, aga see natuke varem läks juba see mäng ära. Jah. Sa ütled, et see lõpp läks ära. Kas sa oled kiirelt saanud analüüsida, mida oleks saanud teisite teha, et see lõpp oleks siis teissugune olnud meie poolt? No minul oli selles mõttes kaks väga head viske kohta, üks korvialt ja teine kolmen, et oleks pidanud sisse panema ja oleks mäng läbi olnud. Et korvpall on lihtne mäng, et viskad sisse ja oled ees? Ja viskad mööda ja oled kaotanud. Martin, neljas mäng on nüüd siin Raplas, oleme 0-3 taga. Ma arvan, et rahvas aitab meid ja meie nagu kodumängu küll kergelt ära andma ei lähe selles mõttes. Et ma arvan, et me saame selles mängus hästi hakkama ja lähme Tallinnasse tagasi. Loomulikult lähme Tallinnasse. See oligi väga hea vastus su poolt. Aitäh sulle, Martin, ja juba esmaspäeval siin uues lahingus. Just, tänud.